Basikwaze balabungana alimwi ino nhwiki. Alimwi tuli jisi basikwaze balabungana antoomwe, lugwalo kuzwa ku Mukwesu Joseph Branham kuzwa ku Branham Tabernacle. So, Ndi jisi bantu banjaanji bandibuhya mebo kujatikihya mushinshimi musyoonto, hena uli jisi mbwaamba Mwami? Nanka mbashinshimi buyo bapati? I mulumbe a Bbaibbele lyoonse ulatondezya kuti, kuti naa tuli jisi mushinshimi utondezedwe wa Leza mu nyika, uli jisi mbwaamba Mwami kuzwa mu kuhyalwa kwakwe. Alimwi zimwi ziindi inga kakuli bashinshimi bobilo a, a nyika aciindi comwe, mbubonya mbucakabede muciindi ca Musa a Joshua. Pele Leza taakaambaula kuli Joshua kusikila ciindi Musa wafwa. Joshua cipati 1 vesi 1 kusikila ku 9. So, tatuyandi kusweekelwa eeci coolwe ikuponena mubuzuba bwa Bbaibbele alimwi. Pele ketana kubala lugwalo, ndanda kumuhibya kuti kuli waawa kuhibiigwa kwiinda munkombyo kuli namba ili waawa njomukonzya kunditumina WhatsApp, alimwi inga mwandibuhya mebo kujatikihya tubalo. Tumwi tubalo, mapeeji ali 18 atubalo aamutwe wa musyoonto a mushinshimi mupati. Naa uli mukambaushi, nanka uli mwaalu ku mbungano, nanka uli mukwesu, mucizi, mwaalumi a musankwa, Ndi nootangede kumitumina. Oyu tauli muzeezo wangu. Otu tubalo awa tuzwa kuzwa mu Mukwesu Branham twa kaamba mu mateepu. Ino tuli lumbide kuti tuli jisi aya mateepu, alimwi tuli jisi coolwe ca kubala otu tubalo. Nkaambo otu tubalo tuli mu Chikuwa, pele inga mwasandulula twalo nanka a DeepL, a D E E P L, awa aa screen inga mwabona, dot com, kudownloada free a phone yanu, nanka inga mwainka a App Store alimwi inga mwabweza maina aku Google. Otu tobilo tekonzya kumulailila totubotu. So, alimwi inga mwakopa ya text yanyina mitumina alimwi akwiisandulula mu mulaka wenu. Na kwiina teepu imbi nanka kusandulula, ncomukonzya kucita. Okay. So, ino atubale awa kuzwa mu mapeeji aya, eyo njomuyanda nkumbyo a musyoonto a mushinshimi, a bashinshimi bapati, tubalo kuzwa kuli William Marrion Branham. Inga mwanditumina WhatsApp yangu awa. Ndanda kumibalila a teepu Israel a Mbungano namba 5, kabalo 75 kusiya ku 76. Ino amulange mbuli mbungano mbuli mbuyakakilwa. Eeco cintu cali mu mbungano coonse ciindi, pele kabataciibaluki cipego ca Muuya alimwi akulitondezya kwa Muuya. Eci nciya kunyamuna mbungano kuya kweenda. Amulange mu mazuba akaindi kuya. Bakabikka matente abo. Kwakali musumpululu wa mulilo kabasolwedela. Kufumbwa ciindi i musumpululu wa mulilo weenda, bakeenda a nguwo. Wakakkala a matente abo. Naa wakali 10 o'clock masiku, nanka 2 o'clock iciindi cakumazuba, kwakali mizunzumo iili zyuulu yakazunzuma ciindi comwe. Kufumbwa muna Israyeli bakabweza matente abo akwaahungaila, akuhungaila yoonse, akutobela musumpululu wa mulilo. Amen. Naa caali cibotu mubuzuba bwabo, andiswe cibotu mubuzuba bwesu. Haleluya! Eno atunjile mu lugwalo lwa basikwaze balabungana antoomwe, kuzwa ku Mukwesu Joseph Branham. Pele Ndila syoma Joseph musyoonto mwaalumi mbwabede, pele Ndila syoma kuti Leza wakamwiita. Nkankilyo kaambo bana basyoonto bakonzyi kumuswena afwaafwi, nkaambo musololi. Ino Ndili kuti Leza wakamwiita, ndanda kuti ndimwiisye mu nzila ya Jwi, mu nzila ya Jwi ya Mwami, kuti atakasiyi eli Jwi. Ndanda kucita ndemukamwini kuti na Leza wazumya. Nda kukomenamya akukkala kusyule kuya kubona walya kaimvwi ku cipaililo, kajisi mulumbe ngonya oyo ngwa kaimina taata wakwe, mekeli waleke komenede. Ndanda kuti akabweze busena akuzuzya bbusu, kaimvwi alya. Oyandwa Ijwi lya Mwami Mbungano. Tuli Ijwi lya Mwami Imbungano. Kalinduka amoyo Ijwi, Nabwiinga. Katweeng kulindila ikuswiilila eco Taata ncatiambaule akuyubununa kuli ndiswe Munsondo. Tuli jisi Ijwi lipona lya Leza mu minwe yesu. Akuguma buyo kwesu amunwe, inga twaswiilila Leza kaambaula kwiinda mu mulomo wa muntu, majwi aa buumi butamani. Amunwe buyo omwe, ulaambaula kuli ndiswe akuyubununa kuli ndiswe oonse maseseke ayo akasisidwe kuzwa nyika kaitaninga akulengwa. Amunwe buyo omwe, ulanwiila mibuzyo yesu yoonse eyo ndotujisi mu myoyo yesu. Amunwe buyo omwe, ulatwaambila kuhumbwa eeco ncotuyanda kuhiba. Amunwe buyo omwe, twaswiilila Leza kaambaula kuli ndiswe akutupa ilusyomo lwa kukwempwa. Kwiinda mumunwe omwe, twaswiilila Leza katwaambila kuti mwaponezegwa. Sinkondo aamba kuti tatuli nabwiinga wa Leza, muli basikukakilwa. Amunwe buyo omwe, tulatyanka kuswiilila. Alimwi nga twaswiilila Taata kaambaula kuli ndiswe, kaanzambwene, muli nabwiinga usalidwe, ndakamusala nyebo kuzwa nyika kaitaninga akulengwa. Twanooli ansi mu muuya alimwi sinkondo kaya kutulwana swebo mu mabazu amabazu. Amunwe buyo omwe, twaswiilila lokaambaula kuli ndiswe akwaamba kuti, mwabuka buti benzuma, alimwi aluumuno lwa Muuya Uusalala lulazuzya buya busena. Twaswiilila sinkondo kaamba kuti, muya kutobela buyo muntu alimwi akwaamba maningi ali nguwe. Pele amunwe buyo omwe, twaswiilila Ijwi lya Leza kalitwaambila. Wakakwaambila kuti nawabweza bantu kusyoma ndime, eeco ciba ceenzu kuli ndime kuba akwaamba ceeci. Na usyome muli ndime akwaamba kuti, hena tweelede kusyoma Leza? Weelede kusyoma eeco. Weelede kusyoma Leza akusyoma Kristo alimwi akusyoma Muuya Uusalala. Wamana kusyoma yoonse eeyo, Leza ulayanda kuti undisyome. Sinkondo asola kutwaambila kuti taali Mangwalo, alimwi cililubide kuboola antoomwe aciindi cimwi akuyooswiilila mateepu. Pele amunwe buyo omwe, tulaswiilila Jwi lya Leza kalitwaambila, alimwi akumbungano ino, abali kumateepu, abantu bali kumateepu, abantu bali muzibelesyo zyakukwabana muzisi zimwi. Ndayanda kuti muswiilile, mubikkile maano kuli ceeci mutakakilwi. Sinkondo amba kuti Mukwesu Branham waamba kuti mukkale ajwi kutali mateepu. Amunwe buyo omwe, tulaswiilila Ijwi lya Leza kalyompolola akwaamba kuti, andime ndaamba kuti, muhina lya Jesu Kristo, utayungihi cintu comwe, utabwezi kubikka muzeezo wako muli ncico, waambe mbonya mbucakaamba mumateepu mwe, ucite bo mbubonya obo Mwami Leza mbwaamulailila kucita, mutayungihi muli ncico. Liya jwi alo lyakatwaambila mbotweelede kulanga ajwi kuti tutabambi bulubizi. Kuli zintu izili musanu zomweelede. Jeelede kuba munzila iya. Iciindi cakwe, iwola lyakwe, imuntu ngwakasala, jeelede kuboola ku mushinshimi. Mushinshimi weelede kuba utondezedwe mushinshimi. Mushinshimi wesu ngu Jesu Kristo. Ijwi litondezedwe lya ola. Ijwi litondezedwe lya mumazuba aa Musa wakali Jesu. Litondezedwe ijwi mu mazuba aa Isaya, Elijah, Johani, boonse wakali Jesu. Litondezedwe ijwi nsunu ngu Jesu Kristo, jilo, nsunu abuya mwaka. Amunwe buyo omwe, inga twatyanka akuswiilila, akuswiilila Jesu Kristo lwakwe mukamwini, kaambaula akuyubununa kuli ndiswe. Eeli ncencico ciindi. Eeli ndendilo oora. Ooyu ngonguwe muntu ngundasala. Ooyu ngonguwe mushinshimi wangu. Ooyu mushinshimi wangu ulitondezedwe kwiinda bashinshimi boonse bangu. Sunu, tatujisi buyo Leza wajulu kaambaula kuli ndiswe, pele uli muli ndiswe, kakkede, kapona ibuumi bwakwe kwiinda muli ndiswe. Cilainda mukumvwisisisya kwesu. Atubambe kulibambila swebo. Iciindi cilafwaafwi. Tuya kubona imangwalo kazulila ibuzuba abuzuba. Imulumbe ulabala mbuli inyuzi yansunu. Kunyongana kumaninide kuzwa ziindi, mafwabi akati kazisi, mizuzumo kunyika, kuvwuma kwanguwo, kukakilwa, abube bwambubo bulatwaambila nsunu mbuli mbotuya kubona zisi kayikakilwa, inyika kaiya kumukubbila, ibulembo atala bwaanda. Tuya kubona nabwiinga muciimo mwabede, alimwi tuli kwiinda mubube kuti mbungano iya kulibambila kuti yende. Bulemu, tuya kulibambila kuti twende. Amunwe buyo omwe, inga walibambila loko mukamwini. Ndakutamba kuti uboole utusangane swebo munsondo aciindi ca 2 p.m. iciindi ca Jeffersonville, ikuswiilila, ikusola kucita mulimo wa Leza kalutali iluyando lwakwe. 65-0718 M kuzwa ku mukwesu Joseph Branham. Mangwalo aakubala ngu Deuteronomy chapter 4 verse 1 kusiya ku 4, alimwi Deuteronomy chapter 4 verse ya 25 kusiya ku 26. Makani wakusaanguna chapter 13. Makani akusaanguna chapter 15 verse 15. Intembauzyo 22. Aba Marko chipati 7 verse ya 7. Aba Joel chipati 2 verse 28. Amosi chipati 3 verse ya 7. Malaki chipati cha 3. Mateo chipati cha 11 verse 1 kusiya ku 15. Bakorinto wakusanguna chipati cha 13 verse ya 1. Tuyokubona junza mbuli mbotuyanda kaswaangana kuzinguluka musumpululu wa mulilo, kosoledelana bwiinga kuzinguluka nyika yoonse. Ciindi cibotu cili buti ncotuya kuponenamo? Tulijisi zyano zyakaindi kulanga, alimwi mangwalo katubona inyika imbungano kayikaka jwi. Pele swebo tatweelede kucita boobo, nkaambo Leza wakatwiita swebo nabwiinga, alimwi uya kulibamba kalibambila. Leza amuleleke iluumuno. Branham.org alimwi svfellowship.info.